Kempot bout manúic asé dé, zará dhoilla bodhoilla hamolla háber. Zitara nizor mockil mosiyot sóoli baade ar zonor mosiyotot aguwai aiyé. Héndilla manúic gunoré loi onusthan Añárar Baádor. Ei onusthan uggwar fottí forbot añára hítarar ezzonor loi ottor óiyum. Hítarar górwali ódda arailla farailla ókkolor loi hotá hoiyum. Solon tóile añárar baádur ókkolor baádurigín sai. Cúru gorí Añárar Baádur. Assalamu alaikum, priyo Rohingya bái boin ól. Acá gorí onora beggún gom asón. Onora ekkán kéyal goillé deiben de, añárar áte háse Orgondiya maincór bútore eén hodún manúic asé, zitarar elemdar ham horosollá cóo cóo afon manúic ói zaigói. Endilla hodún manúic loiyéne cúru ór ekkán noya program, Añárar Baádur. Ei programolla añára fottí hóftat tuáine loiyum eén kissú tajib manúicoré, zitarar baáduri añárare himmot de. Añárar Baáduror foóila forbot añára zalla hotá hoiyum, íbar nam Muhammod Rizwan. Íba ze honó maincóre bout dhoilla faida faite nitto hocíc goré. Solon, e mozur loi añára aró zanibar hocíc gorí Rizwanottú. Añár nam Muhammod Rizwan. Añár boyos 22 bosór. Aññí 4 lombor kempot táki. Aññí háru hámful biyari gorí. Éçe fotór mazé zodi honó biyarimma, honó burá manúic, honó mazur manúic lot faile, aññí ítarare modot goríbolla kucíc gorí. Accá Rizwan bái, añára kempot aiyóre fúinni de, kiyá honó musibotot foillé, sáñtot onor hotá yad goré. Baade one maincór góre góre zaiyóre hóbor hóbor loó. Muzuwan ekkán añárar kúlasa gorí hoón sai. Muzuwan óilde hondilla hóbor ónne de, mesal aññí eçé uggwá firi biyari goríya. Accá. Te firi biyari gorar mazé zodi aññí yián firi mal ín loi neelile, eçé maincóre bout manúic dehá za. Te dehá zaile mottor, yián te dehá zaile mottor aññí ki manúic óibo, ocántit asé, ki cántit asé, yián sai baade, te yó goré mani zeddúr hélak gorá foré, eddúr hélak gorí mani dhaktorhána loi za foré hoilé dhaktorhána loi zai. One hás gorí hon hon dhoilla modot goríbar hocíc gorón? Hondilla hondilla modot gorí buli hoilé mani eçé kempor mazé zedún niki Ruáingga asé, eçé burá ókkol asé, tarfore mazur ókkol asé, tui ítara honókkanor mazé lori sori no fare. Burá manúic ínoré yó honókkan mal dile lori no fare, biyaram óile yó hospitalor mazé áñçi zai no fare, ar mazur gín ó zai no fare. Tarfore aññí eggúare dhaktorhána loi zai di. Dhaktorhána loi zai baade dhaktorhánattú aní. Tarfore yar fore ossó zodi burá manúic, beçiyan manúic ók, ki morotfuain ók, óre ges furaite giyé, thanki boói aní no farer. Tarfore aññí aní baade góror mazé barai di. Te endilla mazur manúic tanúic tákile, ítarare zeçé loi za foré, éçe loi zai. Te honó thiañ di hélak gorí de no, mani gar bole gorí dibo, zeddúr gorí fare eddúr gorí di. Ó hála, ó hála, dóro tuáñr ges thanki loi asúra niya. Aññí siní de añáttu keñlot ekkán betá óil. Musara bazaror mazé aññí lambó fori asílam, mani aññí ek hame gelam, ek hame gelam de to aní fari, radi andi betá óiye de, keñlot bicí óiye de, yíanolla buli ar uçí aní fari. Ibá góttu zaiyóne añáre maincé hóbor hoiyé né hoói no fari, hone ki hóbor hoiyé ki no hoói no fari, ibá añáre zaiyóne ainní. Ainníyone górot gola diyé, góttu abar zotó sókale zotó uçí no fari neçattún. Neçattún uçí no fari, háspataল loi zaiyóne bótti gorá diyé, háspatalottú abar barir mazé aní foóñsai diyé górot. Te honó thukin thakin dito aiyé. Te aññí súraitto zai no fari. Te Reduanore ante hóbor hoilé Reduane aiyóre toi súrai túrai de. Ibá aññí no faille ges súra, súra aní de. Tarfore osuk óile haspatale giyóre, loi giyóre dawa osuk aní de. Tarfore sol tol no faille inda aní de. Racin tacin aní de. Zai giyóre fusár goré, tumi keén asó, gom asó né? Tumi solor, tumi fusár goré, ete boijjó no, añárar ekka lagile ekka cánti lage, añárar gotto mare, ene modot goré deri. Hoóñtte, baade kiyólla, onor dilot maincóre modot goríbar hotá accíl. Añáttu honó maincóre modot goríbolla añár dilor mazé honíkka cíña diyé diyé no. Dile dile uggúa zehón thiañ diyóre modot gorí no farir. Decóttu zehón bái buri beggún aigiyói, ei hísabe manúic ocántit foribó buli hoi. Zeddúr fari eddúr, añçi fari eddúr. Bura gura inore modot gorí di kiyólla buli hoilé ítara nofarer en hoiré añár dile dile uggúa dila gom lage de ar zonore modot goríle. Añí modot goijjí, e bái ó kúci óiye, kúci óile añáttu uggúa cánti lage kiyólla buli hoilé. Mani Allah de maincé dua yó goré, yíanolla buli giya gorí di. Kiyóre modot gorí faillé oñtte hondilla lage? Honíkkare zodi endilla modot gorí faillé añáttu bicí bála lage. Añáttu dilor mazé kúci lage de ekkán baade yó zodi añí, ossó zodi añí endilla manúic uggúare modot goijjí ar dine añí musibotot fori giyói, noóile biyaram óiye yátoba honó ekkán mazé duk faiyé. Ei bái añár muúntu foijjé, ó mare íte añáre modot goijjé de nang hoiré, íte añáre yó modot goríbo ar dine hoiré, yíanolla buli añáttu kúci lage de, yíanolla buli añí maincóre endilla modot gorí de. Cúkuriya Rizwan bái, oñlla hotá hoi bacá beci bála laiggé. Bála táiben. Allah onore hamiyab gorouk. Onore yó cúkuriya. Cánti usol nise zagattú añçi no fari, Rizwan bái áte dóri dóri loi za hospital tospital za bolle. Añára kemfor mazé zedún niki juan fuain así, añára juan manúic así kemfor mazé, ítara beggúnore homódde. Mani zeddúrot óuk goi, burá manúic ókkolóre lot faile, añçi no fare de endilla burá manúic ókkolóre, ar biyaramma manúic lot faile, mazur manúic lot faile, taráre modot goríbolla kucíc goijjúm añára. Ar taráre modot goríbolla kucíc goijjúm, taráre fuñzá buli mone no goijjúm. Ítarare endilla modot goríle añára beggún ki tái faijjúm, cántit tái faijjúm, kúcit tái faijjúm. Priyo Rohingya bái boin ól, onora ettón deilán de Rizwan keéngorí maincór modot goré. Onora kiyá zodi Rizwanor dhoil maincór modot goittó son, aziya óite burá mazur ar beraimma ólore modotor át barái don. Aidda haftat añára abar aiccúm onorar bútottú endilla uggwá bahadurre loiyéne. Etodin foijjonto hefazotot táhon, bála táhon. Allah hafez.